Հաւատով խոստովանիմ եւ երկիր պագանեմ քեզ, Հայր եւ Որդի եւ Սուրբ Հոգի, անեղ եւ անմահ բնութիւն, Արարիչ հրեշտակաց եւ մարդկան, եւ ամենայն եղելոց, եւ ողորմեա քո արարածոց եւ ինձ բազմամեղիս։ Հաւատով խոստովանիմ եւ երկիր պագանեմ քեզ, անբաժանելի լոյս, միասնական Սուրբ Երրորդութիւն եւ միաստուածութիւն, Արարիչ լուսոյ եւ հալածիչ խաւարի, հալածեա ի հոգւոյ իմմէ զխաւար մեղաց եւ անգիտութեան, եւ լուսաւորեա զմիտս իմ ի ժամուս յայսմիկ, աղօթել քեզ ի հաճոյս եւ ընդունիլ ի քէն զխնդրուածս իմ, եւ ողորմեա քո արարածոց եւ ինձ բազմամեղիս։ Հայր երկնաւոր, Աստուած ճշմարիտ, որ առաքեցեր զՈրդիդ քո սիրելի ի խնդիր մոլորեալ ոչխարին, մեղայ յերկինս եւ առաջի քո, ընկալ զիս որպէս զանառակ որդին, եւ զգեցո ինձ զպատմուճանն զառաջին, զոր մերկացայ մեղօք, եւ ողորմեա քո արարածոց եւ ինձ բազմամեղիս։ Որդի Աստուծոյ, Աստուած ճշմարիտ, որ խոնարհեցեր ի հայրական ծոցոյ եւ առեր մարմին ի սրբոյ կուսէն Մարիամայ, վասն մերոյ փրկութեան խաչեցար, թաղեցար եւ յարեար ի մեռելոց, եւ համբարձար փառօք առ Հայր, մեղայ յերկինս եւ առաջի քո, յիշեա զիս որպէս զաւազակն յորժամ գաս արքայութեամբ քով, եւ ողորմեա քո արարածոց եւ ինձ բազմամեղիս։ Հոգի Աստուծոյ, Աստուած ճշմարիտ, որ իջեր ի Յորդանան եւ ի Վերնատունն, եւ լուսաւորեցեր զիս մկրտութեամբ սուրբ աւազանին, մեղայ յերկինս եւ առաջի քո, մաքրեա զիս վերստին աստուածային հրով քով, որպէս հրեղէն լեզուօք սուրբ զառաքեալսն, եւ ողորմեա քո արարածոց եւ ինձ բազմամեղիս։ Անեղ բնութիւն, մեղայ քեզ մտօք իմովք, հոգւով եւ մարմնով իմով, մի յիշեր զմեղս իմ զառաջինս, վասն անուանդ քում սրբոյ, եւ ողորմեա քո արարածոց եւ ինձ բազմամեղիս։ Տեսող ամենայնի, մեղայ քեզ խորհրդով, բանիւ եւ գործով, ջնջեա զձեռագիր յանցանաց իմոց, եւ գրեա զանուն իմ ի դպրութեան կենաց, եւ ողորմեա քո արարածոց եւ ինձ բազմամեղիս։ Քննող գաղտնեաց, մեղայ քեզ կամայ եւ ակամայ, գիտութեամբ եւ անգիտութեամբ, թողութիւն շնորհեա մեղաւորի, զի ի ծննդենէ սուրբ աւազանին մինչեւ ցայսօր մեղուցեալ եմ առաջի աստուածութեանդ քո զգայարանօքն իմովք եւ ամենայն անդամօք մարմնոյս, եւ ողորմեա քո արարածոց եւ ինձ բազմամեղիս։ Ամենախնամ Տէր, դիր պահապան աչաց իմոց զերկիւղ քո սուրբ, ոչ եւս հայիլ յայրատ, եւ ականջաց իմոց ոչ ախորժել լսել զբանս չարութեան, եւ բերանոյ իմոյ ոչ խօսել զստութիւն, եւ սրտի իմոյ ոչ խորհել զչարութիւն, եւ ձեռաց իմոց ոչ գործել զանիրաւութիւն, եւ ոտից իմոց ոչ գնալ ի ճանապարհս անօրէնութեան, այլ ուղղեա զշարժումն սոցա, լինել միշտ ըստ պատուիրանաց քոց ամենայնի, եւ ողորմեա քո արարածոց եւ ինձ բազմամեղիս։ Իմաստութիւն Հօր Յիսուս, տուր ինձ իմաստութիւն, զբարիս խորհել եւ խօսել եւ գործել առաջի քո յամենայն ժամ, ի չար խորհրդոց, ի բանից եւ ի գործոց փրկեա զիս, եւ ողորմեա քո արարածոց եւ ինձ բազմամեղիս։ Կամեցող բարեաց, Տէր կամարար, մի թողուր զիս ի կամս անձին իմոյ գնալ, այլ առաջնորդեա ինձ լինել միշտ ըստ կամաց քոց բարեսիրաց, եւ ողորմեա քո արարածոց եւ ինձ բազմամեղիս։ Արքայ երկնաւոր, տուր ինձ զարքայութիւն քո, զոր խոստացար սիրելեաց քոց, և զօրացո ըսիրտս իմ ատել զմեղս և սիրել ըզքեզ միայն, և առնել ըզկամս քո, և ողորմեա քո արարածոց և ինձ բազմամեղիս։ Խնամող արարածոց, պահեա նշանաւ խաչի քո ըզհոգի և ըզմարմին իմ ի պատրանաց մեղաց, ի փորձութեանց դիւաց և ի մարդոց անիրաւաց, և յամենայն վտանգից հոգւոյ և մարմնոյ, և ողորմեա քո արարածոց և ինձ բազմամեղիս։ Պահապան ամենայնի Քրիստոս, աչք քո հովանի լիցի ի վերայ իմ ի տուէ և ի գիշերի, ի նստիլ ի տան, ի գնալ ի ճանապարհ, ի ննջել և ի յառնել, զի մի՛ երբեք սասանեցայց, և ողորմեա քո արարածոց և ինձ բազմամեղիս։ Աստուած իմ, որ բանաս զձեռն քո և լնուս զամենայն արարածս ողորմութեամբ քով, քեզ յանձն առնեմ զանձն իմ, դու հոգա և պատրաստեա ըզպետս հոգւոյ և մարմնոյ իմոյ յայսմհետէ մինչեւ յաւիտեան, և ողորմեա քո արարածոց և ինձ բազմամեղիս։ Դարձուցիչ մոլորելոց, դարձո զիս ի չար սովորութեանց իմոց ի բարի սովորութիւն, և բեւեռեա ի հոգի իմ ըզսոսկալի օր մահուն, և զերկիւղ գեհենոյն, և ըզսէր այգարութեանն, զի զղջացայց ի մեղաց և գործեցից զարդարութիւն, և ողորմեա քո արարածոց և ինձ բազմամեղիս։ Աղբիւր անմահութեան, աղբերացո ի սրտէ իմէ զարտասուս ապաշխարութեան որպէս պոռնկին, զի լուացից զմեղս անձին իմոյ յառաջ քան զելանել իմ աշխարհէս, և ողորմեա քո արարածոց և ինձ բազմամեղիս։ Պարգեւիչ ողորմութեան, պարգեւեա ինձ ուղղափառ հաւատով և բարի գործով և սուրբ մարմնոյ և արեան քո հաղորդութեամբ գալ առ քեզ, և ողորմեա քո արարածոց և ինձ բազմամեղիս։ Բարերար Տէր, հրեշտակի բարւոյ յանձն առասցես զիս, քաղցրութեամբ աւանդել ըզհոգի իմ, և անխռով անցուցանել ընդ չարութիւն այսոցն, որք են ի ներքնոյ երկրից, և ողորմեա քո արարածոց և ինձ բազմամեղիս։ Լոյս ճշմարիտ Քրիստոս, արժանաւորեա ըզհոգի իմ ուրախութեամբ տեսանել ըզլոյս փառաց քոց ի կոչման աւուրն, և հանգչել յուսով բարեաց յօթեւանս արտարոց, մինչեւ յօր մեծի գալստեան քո, և ողորմեա քո արարածոց և ինձ բազմամեղիս։ Դատաւոր արդար, յորժամ գաս փառօք Հօր դատել ըզկենդանից և ըզմեռեալս, մի՛ մտաներ ի դատաստանն ծառայ քում, այլ փրկեա զիս ի յաւիտենական հրոյն և լսելի արա ինձ զերանաւէտ գոչումն արդարոց յերկնից արքայութիւնդ, և ողորմեա քո արարածոց և ինձ բազմամեղիս։ Ամենողորմ Տէր, ողորմեա ամենայն հաւատացելոց ի քեզ, իմոց և օտարաց, ծանօթից և անծանօթից, կենդանեաց և մեռելոց։ Շնորհեա և թշնամեաց իմոց և ատելեաց թողութիւն, որ առ իս յանցանացն, և դարձո ըզնոսա ի չարեացն, զոր ունին վասն իմ, զի ողորմութեան քում արժանի եղիցին, և ողորմեա քո արարածոց և ինձ բազմամեղիս։ Փառաւորեալ Տէր, ընկալ զաղաչանս ծառայի քո և կատարեա ի բարի զխնդրուածս իմ, բարեխօսութեամբ Սրբուհւոյ Աստուածածնի և Յովհաննու Մկրտչին և Սրբոյն Ստեփանոսի նախավկային և Սրբոյն Գրիգորի մերոյ Լուսաւորչին և սրբոց առաքելոց, մարգարէից, վարդապետաց, մարտիրոսաց, հայրապետաց, ճգնաւորաց, կուսանաց և ամենայն սրբոց քոց երկնաւորաց և երկրաւորաց, և քեզ փառք և երկրպագութիւն անբաժանելի Սուրբ Երրորդութեանդ, յաւիտեանս յաւիտենից։ Ամէն։